sekarang lagi di pintu gerbang Suramadu bagian Surabaya. Banyak kendaraan yang berhenti di sini, tidak tahu ada apa. Yang jelas mereka kebanyakan putar balik ya. Sepertinya ini karena di arah Madura hujannya lagi deras ya teman-teman. Saya akan coba tanya ke pengemudi. Kenapa Pak? Angin ya? Oh, ternyata karena angin ya teman-teman. Anginnya banter dan saya masih nunggu di pintu gerbang bagian Surabaya. Apa bu? Angin tandus ki. Sareng ngojen bola iki. Angin tandus. Angin semuanya. Nah, karena katanya anginnya banter juga sama hujan deras teman-teman. Jadi kebanyakan pengendara yang dari arah Surabaya berhenti sejenak untuk menunggu perintah atau apa-apa dari pihak pengelola Suramadu ya. Dan saya juga menunggu. Hari ini hari Senin jam 2 lewat 5 menit teman-teman. Seperti kalian lihat banyak pengendara yang masih menunggu ya. Apakah semua pengendara yang melanjutkan perjalanannya atau disuruh putar balik ya. Kalau di pintu gerbangnya sih nggak ada ya, cuman gerimis seperti itu. Tapi nggak tahu lagi kalau di bentang tengah atau di daerah Maduranya. Seperti kalian lihat di belakang saya banyak sekali pengendara yang berhenti sejenak demi keamanan dan keselamatan ya, seraya menunggu informasi atau aba-aba dari pihak pengelola Suramadu. Dan seperti kalian lihat genangan air di akses menuju jembatannya sangat lumayan tinggi ya, dan ada beberapa pengendara yang mencoba untuk terus berjalan. Di sini ada pohon tumbang ya. Di bawah itu ada pohon tumbang. Berarti tadi hujannya sangat deras sekali ya. Oke, teman-teman, saya akan coba terus ke arah tengah Suramadu. Ini rupanya pengendara sebagian sudah melanjutkan perjalanannya seperti itu. Dan saya mau tidak mau harus keluarkan juga istilah ya. Nah, akan lihat